Hello guys, in lo dam tlang a naw? In dam tlang chu ka hei ring phawt chu a na. Hi tukum 2025 hin kei khawm Jubilee ka hei tlung ve ta, 25 years ka hei ni ve ta. Ka lawm khawp el a, hi Pathien chunga khawm ka lawmthu ka hei hril a, chun nangnihai chunga khawm sien la ka lawm tak zet a nih, mi hung wish tuhai, mi hung hre phak tuhai maw, ka ruol le pai, ka u le sang, ka pi le puhai po po, in rengin ditsakna lawmthu a bikin ka hung hril nawk cheu a, nangnihai khawm sien la Pathienin a let tamin malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu. Nangni zarin hi ka channel khawm sien la, VST Parte Vlog khawm sien la, chun VST Parte, ka channel reng reng aw, mi support zing lei khawmin in chunga ka lawm hle a. Hma tieng pei khawm mi support pei zing cheu un ka hung ngen tak meu nawk cheu a. Chun hi video khawm sien la ka hung siem nawk pei ding a na. Ka tieng te khan, ka tieng khan mi support pei dingin ka hung fiel nawn cheu a nih.